Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, aijja eggúa gura mikká eggúa video lagiyé, video ibár topic óilde ki hoilé aijja Allah dile añárattú Ramzan Mubarok mac ekkán gólor goi. Ramzan Mubarok mac, mac iánor maze añárattú Allar rahámot keéngorí faiyum dé. Te añárattú hon hon amol gorá foribó dé, hon amol goillé añára Allar rahámotor mac ibár maze añára Allar rahámot faiyum dé. Hon amol zodi añárar bútore zodi hon goldigán añárar bútore táile añára Allar rahámot lon no faiyum dé. Iánor babote añára zani saiyum aijja gura mikká ekkán video 2 minit aní. Báiyain beggúne thaim diba buli acá gorí sai, añára video gán saiyum. Video gán sai baade añára e mozin amol gorí zaiyum buli añára beggúne Allar rahámotor, Allar rahámot faifán añára Allah beggúne Allah añárare toufik douk. Sai añára video gán sai, video gán sai baade añára hoiyum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله. Ruzar mac aite ar beci der nai. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk, ruzar mac ibáre bekkúne istikbal gorí farifán ar ruza kamil dóri farifán. Ramzan Mubarak ibá istikbal goríbolla buli aró hodún manúic góror maze mocgúl ói giyói, hodún ruzar bazar gorér, ar hodúne gór saf gorér, ar hodúne mukayif hon gorér, endilla bout dilla góror maze zedún hájot lager endilla hon gorér. Allah subhanahu wa taala añára tuáñra bekkúnore toufik douk, ruzar mac ibá istikbal gorí farifán. Ruzar mac ibá istikbal goríbolla buli aró ze tertib gín gorór, hín bekkún goríbar age tuáñlla hokkán ham gorón wajib. Muktasar ma tuáñr hañsé zikir gorí, ek lombor maze dilore saf gorón. Tuñí zodi honikka loi no mati táikko de óile, bekkúnore maf gorí diyóre mati zongói. Ar zodi tuáñlla no mati táikko de óile, zar golot ói giyói, tuñí maf gorí diyóre, bekkún loiyóre sulh zongói. Dui lombor maze dilore saf rakíba, hásarot no goríba, ducmoni no goríba, zulumi no goríba, maincór gibot no goríba, ezzot loiyóre ar zonore hóraf no banaiba, hotá añçaiyóre maincóre dure gorí no félaiba. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, honó uggwá manúic, honó uggwá egana guccí 3 dinor uore no mati táikke de óile, Allah subhanahu wa taala manúic ibár ebadotor ikká firi no saibo, manúic ibár ebadot kobul no goríbo, zedún din manúic ibá loiyóre mati no zagói, egana guccí mati no zagói, sulh no zagói. Tin lombor maze yián beci húciyar, muhim. Nuwas, zodi tuñí nuwas no foró de óile, nuwas no fori ruza raikko de óile, tuáñr ruza ibá Allah subhanahu wa taalar hañsé kobul no óibo. Kiyólla, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, kiyamotor din awwal hisab goríbo de bondattú nuwasor babote. Nuwas zodi ore tuñí nuwasor juwab di faijjó de óile, tuñí duniyar maze tákite nuwas foijjó de óile, en beggín tuáñlla asán ói zabogói, tuáñr amal beggín kobul goríbo. Ar zodi ore tuñí nuwasor juwab di no faro de óile, duniyat tákite tuñí nuwas no foró, bas oinno ebadot goijjó, tuáñr amal en beggín batil ói zabogói, en beggín bekar ói zabogói. Toi ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala ye bekkúnore toufik douk, nuwas fori farifán, ar dilore saf rakífán, ar maincóre maf gorí di farifán. Ar risala yián tuáñra bái boinaindor hañsé mucáraka gorí, alasas risala yiántu hár uggwá bái boinainde faida fafán. Allah subhanahu wa taala tuáñra bekkúnore e ruza ibá bekkúnore sóhi salamote istikbal gorí farifán toufik douk, ar bekkúnore dilore saf gorí farifán toufik douk, fañs wokto nuwas fori farifán toufik douk, ar risala yián bái boinaindor hañsé mucáraka gorí farifán toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد. Báiyain, añára video gán fúinni, gura mikká video báiyain, kintu gura video yiánor maze mukammal beggún hoiyé. Te hás gorí añárattú zodi ibá mone hoi ibá hoiyé fán. Añárattú zodi honó uggwá bái boin naki egana guccí fuain za, za góror dhakor manúic, honó uggwá manúic loi zodi añára no mati de tákile, añárattú manúic ibár loi mati zongói yián beci zoruri. Kiyá manúic ibár mone hoi ibá hoiyé de ki Ramzan, hás gorí Ramzanor maze. Toi ibá yián Ramzanor maze no báiyain. Yián fura zindigi tuñí zettókkal duniyar maze Allaye zettókkal hoiyat diye, ettókkal amol inore amol gorí zonnán beci zoruri. Kiyólla hoilé añárattú bana Ramzan mac no, añárattú fura zindigi bosór duniya táki baade moronor torfótti, moronor baade yó añárattú Allar rahámot diyan añárattú beci zoruri. Allar nobiye beci zagar maze hoiyé de asé, añár bonda beggún gorí faribó. Misá hotá hoó de yián honó din no hoibó, yián hoi baade Allar nobiye bout zagar maze hoiyé de asé, añí beci boro boro mol ókkol ttu fúinni. Toi bái, misá hotá hoó de yiánor zoriya beci maincór zindigi borbad ói zagói de asé, ar beci maincór zindigi dóngco ói zagói de asé, buijjó né báiyain, tuáñra beggúne buzó de báiyain, yián hoilé. Toi misá hotá hoó de ibá hár ottór maze hoibálla kucíc no goijjó báiyain. Beci misá hotá hoó de yián ekkán sizor maze zai asé de, ki yián hoilé misá hotá hoi baade zodi honó uggwá insánor zindigi zodi bála óren hoilé, honó uggwá zindigi zodi mosibotottú zodi uddár ói faren hoilé, esob zagar maze ek dui órin misá hotá hoibálla ijazot diye. Ibá uggwá hotá ba lain, kintu añí fúinni hísabe hoidde, añí honó giya fori hoidde no, añí fúni baade hoidde báiyain. Te hoilé misá hotá hoó de ibá lumma giya gorí fare de endilla sis no, mani tún gorí fare de endilla sis no. Añára ehón faciya faciya gorar maze to misá hotá hoó buli. Te bái, añára saiyum misá hotá hoó de íba lub mano hoiyum, fura zindigilla. Kucíc goríyum fura zindigilla añára misá hotá hoó de íba no hoiyum. Toi nuwas, nuwas hoó de yián fottí uggwá insanilla bicí zoruri. Romzan, Romzanor mazé añára fozilot hoó de íba, suwab hoó de yián bec faiyum de. Kintu nuwas hoó de yián zonom bórolla zoruri, bicí bec zoruri, zetókkal hoiyar de Allaye etókkal bicí zoruri añárattú nuwas hoó de yián. Toi bái, hás gorí añára Romzanor mazé iín zodi nizor bútore zodi burai zodi iín asé hoilé añára iínoré agottí dúi fellum, góror dháñr manúic, bái boin, egana guccí, decót ók, bedecót ók, zeddúrot asé, agot zodi egana guccí hoó de iín, bedecór mazé, decór mazé, zeddúr ók dháke ók, agot zodi honó uggwá egana guccí namade hoilé añára egana guccí íbar loi hotá hoiyum, kol gorí fari, zen gorí fari. Maf gorí de félai, duniya boro, maf goróinna hoó de íba bicí boro hoó de. Bái, ekkán kiyal goró, añára Allar hañsé ettór ettór añára hosúr ókkol gorí, Allaye no goitté hoiyé de endilla ham ókkol añára gorí. Allaye hoó de ki, tarfore yó tuáñra añár hañsé aiyó, tuáñra toba goró, toba gorí át tuli añáttu guná maf só, añí maf gorí doinna toiyar. Toi bái ókkol, nauzubillah, añára ki Allattú no ki giya óiye de niki añára? Añáráre Allaye maf gorí di fare, añára uggwá insanore insane añára kiyólla maf gorí di fare. Toi honó uggwá bái endilla hosúr gorí tákile yó, endilla namadi tákile yó añára maf gorí diyum. Ar uggwá hásorot no lagiyum, ebbailla uggwá hásorot no lagiyum. Te iín bicí kimoti hotá bái, iín Romzanolla no, bicí zindigi bosórolla iín bicí kimoti hotá iín. Toi añára beggúne amol gorí baade, endilla amol gorí baade soliyum buli Romzan eri fura zindigi bosór life, duniyar mazé zetókkal zindigi asé etókkal endilla gorí solibálla kucíc goijjum. Añárar gura ziín asé, bái boin ziín uçér ziín asé, iínoré añára iín cíkka dibálla kucíc goijjum, iín zanai diyum gura bái boindóre, fuaindóre. Tarfor añárar future hoó de yián muúmikká bála ói zaibó de. Ehón añára zeddúr fai eddúr zendilla mone endilla hoi, zendilla mone endilla soli. E hoilé añára na, añárar zindigi na yala, añárar zindigi ói giyói ya. Edde ói giyói. Ehón zodi añára honó ekkán zindigi banaitó saiyum hoilé banai no faijjum, leká fora gorí baade. Ziín gura uçér iínoré be añárattú cíkka bálagan diya foribó, fottí ekzonottú endilla cíkka don foribó. Endilla goillé, endilla, endilla goillé, endilla añárattú bálagan dahái diya foribó, buraganottú ruká foribó fottí uggwá maincóre. Te bái, video ba sai baade beggúne fosón laiggé hoilé like goríba, oinno oinno maincór báiyaindor hañsé video ba share goríba, ar noya manúic hoilé subscribe gorí diba channel ba. Zeddúr assalamu alaikum, mane sár mottí aró gom gom video faiyé hoilé aiccúm video loi. Báiyain beggúne support goríba channel ibáre. Zeddúr assalamu alaikum.